Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel saya, Nandar Mirza Channel. Kali ini saya akan membuat jamu penurun panas untuk buah hati ya, si kecil. Sebelum itu jangan lupa untuk klik tombol subscribe, like, comment, dan share agar video saya ini bermanfaat buat kalian semuanya. Oke, langsung aja. Di depan saya ini ada bahan-bahannya, yaitu ada gula batu ya, ada gula batu, ada biji tempayang, ada kayu manis, ada kapulaga, dan ada ini seperti jinten ya. Nah, ini seperti jinten. Nanti ini direbus sama air mendidih. Untuk takaran airnya yaitu 2 gelas kopi ya. Dan ini tidak ada efek samping. Oke, langsung saja ya. Ini udah mendidih, kita aduk semuanya. Oke. Sambil kita aduk rata ya. Ini sangat cocok buat buah hati Anda. Kita aduk. Udah terasa jamunya ya. Ini manfaatnya banyak sekali, yaitu untuk meredakan panas buat si kecil, buat meredakan batuk maupun pilek juga. Seperti ini ya. Ini tadi takaran gelasnya, jangan lupa ya, 2 gelas kopi ya. Biarkan sampai mendidih dan airnya sampai menjadi 1 gelas kopi. Jadi buat ibu-ibu di rumah maupun buat bapak-bapak yang ada di rumah, kalau si kecilnya batuk pilek, kalau takut minum obat, dikasih jamu-jamuan rempah-rempah ini tidak mengandung efek samping, alami. Airnya sudah menguning ya, airnya sudah menguning, dan kita biarkan sampai gula batunya meleleh juga. Ini tadi udah meleleh. Oke, kita kecilkan ya guys. Oke, kecilkan. Ini tempayang, kapulaganya. Oke, sudah cukup. Saya kira sudah cukup ya. Oke, sudah cukup. Jangan lupa untuk ditutup terlebih dahulu ya. Diamkan
kira-kira sampai hangat, nanti bisa disaring lalu diminumkan ke anaknya. Cukup sekian video dari saya akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.